puliano khapang takhuk tai bohuk song belai khina wana ma singsa koktuma purba champachara ADC Villge.Ujanmoidan kamingni takhuk Niru Kumar Debbarma Ni nukhung belai khina nukhung saya piyaba o nukhung saya tamani jorao sarkar hapang ADC hapang bo khawi phayo piyaba election puru hungke thango phayo unglai no thanglai sunglai tongo o kaming rogo piyaba abo hai kaming rogo thangnal lai sung tongpro abo hai rogno nugya de abo hai rogno nahaya de tamani bagai tini election lai thamani poreo phano bongni bagai kunu nok khungcha phano eba phaya tini tamani bagai bongni kunu khungo kunu phano suba jaya na khajani da hotel buhuk song jeng sanamu sungma hangke mosi kaming o mo hai kebang mono keri nukhungni borok tabu bosini Tiprasa rok tongoi tongo mo hai rongno dakti no kisa riuman khangka ba belai hambo manisi tamongke je nukhungo chuk tongnai je nukhungo choli tongnai je nukhungo rang puisa ganang je nukhung nok huk kaham angui tongnai lukurok borok sakang mano piaba mo hai borong manya puilo ni mungtam sagade Niru Kumar parang kanon mo parang Ujanmoidan ta hei nong ni ration card atong ration card tong ke ba su angkai job card tor tong ne jokat kal betungo angkai rega daman rega mamle dai nong kan rok sama rok le bai ki sai tong ja sama ke ba ja fu ja ko ta mi khon ta ho ba su no ati ke chata ni charai khorok bosa kun tong ri ko khorok bosa ni charai i ko mo ba khorok kai bosa khino mak bosa mag nai angkai norok sarkar ko norok nok dok sanka tamin sa ya so rena simi sabo leya ko apai ba no angkai norok tabu ADC hapang tong kunai sarkar no tabu norok tam sani musong ati sa no ko no man santa nok dithoni sanani norok nugui mankana o mangpili mikhon gandri phalaisa jabo bolong kuthuk ko thange eba kheba bo thangi phalayo eba kheba bo phason yakti rohro eba kheba bini bihik thangi phalayo phiaba belakhina oro wanathai eba satai tamongke kwbangma jora romboino sarkar ngui thangka ruling sarkar ngo jot sarkar ngo kwbangma sarkar ngo phiaba Tiprasa keri nukhungni borok tabo bo jwngjal yakaklangia tamon bagai yakagya abo lukorok saiman sinai tamon bagai yakagya piaba aro satai klayo jeng sawai ma khnario tamongke je nukhungo rang puisa ganang je nukhungo chugui tongnai je nukhungo nokhuk kaham borok se sakang borong se sakang rioi rimani mangpli robo urang pasai phayo kaisa ni nok tos tongbaya kaisa nokhungo sa baya kaisa ni nokhungo kasikan baya susi sumbaya rirok phiaba tini takhuk Niru Kumar ni nokhungo le kana bori korei chumna bori korei thuna bo chuki korei nokhungbo nok choliya ba bera kiching misik buini hingke musu goinok sitmoni sai hambo phiaba binile tini bera seng gosi tongkoi ma tongjao belekhana wana ma singsa tamo hingke nini nok nukhung korei nini nok nukhung choliya kintu abono jara sarkar tongtongnai ya phango asugui tongnai bole nukhurri tongya phiaba abono nuknai hingkai nini elakaro jera tongnai nini elakaro jara samung khainai borokse abono nugo phiaba tini o takhuk Niru Kumar Debbarma nole nugya rande tamon bagai nugya